Gadewch i ni weddio. Diolch i ni ti unwaith eto o Dduw am y fraint arbennig yma sydd gennym fel dy blant i gallu dod i'th bresenoldeb ac yn gofyn i ti i drigarhau wrthym. Mae bydde di yn tywall dy ysbryd arnom, mae bydde di yn ei nerthu ni, i dy addoli di mewn ysbryd a gwirionedd, i dy geisio di gyda'n holl nerth, i dy ogoneddu di mewn gweithred, mewn gair, ym mhob agwedd o'n bywyd ni. Helpa ni o Dduw i gael y dymuniad hynny, i ddymuno, i dy osod i yn ben, yn llwyr ar ein bywydau. Helpa ni yn y pethau hyn, cadw ar ein drwg i ffwrdd, diogela ni fel dy blant. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n Harglwydd Iesu Grist. Amen. Chydig o gyhoeddiadau cyn i ni ddechrau. Eich atgoffa chi am ein hoedfaon yng Nghapel y Rhath. Wrth gwrs am y tro, cyfan dim ond i'w gael ar ein ar-lein, ar ein gwefan, hefyd trwy YouTube. Mae modd gwrando ar oedfa bob brynhawn dydd Sul am hanner awr wedi 3 ac wrth gwrs mae'r darllediad hynny yno o'r Sul ymlaen. Hefyd yr oedfa hon Egluro'r Efengyl yn mynd allan yn fyw am 6 o'r gloch ar ddydd Mercher, ond yna i'w gael i'w rando arno unrhyw bryd ac hefyd y myfyrdodau byr emynau'r Efengyl. Ac yn gobeithio gosod y myfyrdodau byr hynny ar y we tua dy llun dy Mawrth ar ddechrau'r wythnos. Wel, gadewch i ni droi at air Duw, at ail epistol Paul at Timotheus, 2 Timotheus, y 4 benod ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Yr ydw i fi gan hynny yn gorchymyn gerbron Duw a'r arglwydd Iesu Grist, yr hwn a farna'r byw a'r meirw yn ei ymddangosiad a'i deyrnas, pregetha'r gair, bydd dair mewn amser, allan o amser, ar gyhoedda, cerydda, annog gyda phob hir ymaros ac athrawiaeth. Canis dawr amser pryd na ddioddefont athrawiaeth iachus, eithir yn ôl ei chwantau ei hunain, y pentyrant iddynt ei hunain athrawon, gan fod ei clistiau yn merwino. Ac oddi wrth y gwirionedd y troant ymaith ei clistiau, ac at chwedlau y troant. Eithir gwyliau di ym mhob peth, dioddef adfyd, canis gwna waith Efengyl, cyflawna dy weinidogaeth, canis mae fi ar awr hon a berthyr, ac amser fy ymddatodiad i anesaodd. Mi am drechais ymdrechdeg, mi arffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. O hyn allan yr rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon a rydd yr arglwydd y barnwr cyfiawn i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb, a garant ei ymddangosiad ef. Byddai'r bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Wel, gyda'ch ni barhau yn ein hastudiaethau ni o lyfr J.C. Ryle ar sancteiddrwydd, ar sancteiddhad y Cristion, holiness. I ni yn edrych heddi ar y 7fed benod ar Sicrwydd. Nawr, yn bwriadu gwneud y rhan gyntaf yr wythnos hon, ac yna os Duw a'i mynd fyddwn ni'n edrych ar yr ail ran o'r benod yr wythnos nesaf. Ond y gyntaf, yr rhan gyntaf o'r benod ar Sicrwydd. Na ail ddarllen rhai o'r adnodau o 2 Timotheus 4 adnod 6 i 8. Grandewch ar Sicrwydd Paul yn y ffordd y mae e'n siarad fan hyn. Canis mae fi yr awr hon a berthyr ac amser fy ymddatodiad i anesaodd. Mi am drechais ymdrechdeg, mi arffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. O hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon a rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a garant ei ymddangosiad ef. Nawr, dyna i chi eiriau o Sicrwydd. Os ych chi am ddechrau unrhyw le ar y testyn yma o Sicrwydd, yna i ni dechrau yng ngair Duw ac yn gallu gweld geiriau Paul, yr oedd ganddo fe sicrwydd cadwedigaeth. Sicrwydd wrth edrych i bob cyfeiriad, gellir dweud. Wrth i Paul edrych i lawr, tuag yn ôl ac wrth edrych ymlaen i bob man. Yr oedd ganddo fe'r heddwch yma, y sicrwydd, y cadernid yma, sydd yn gysur i ni. Mae yna rhyw gydbwysedd anhygol yn y dyn yma ac yn mawrion yr eglwys ac yr ysgrythyr, pan ni'n gweld y gostyngeidrwydd a'r sicrwydd yn mynd llaw yn llaw.
Wel, yn gyntaf, cyn i fynd ymhellach, i ni'n edrych ar y ffordd yr oedd Paul yn edrych i lawr tuag at y bedd ac yr oedd yna sicrwydd ganddo fe. Yr oedd yn hyderus oedd. Doedd dim ofn yma yn ei galon. Yr amser yn agosau pan yr oedd yn mynd i adael y byd. Mae rhywbeth o ddarlun fel llong yn gadael y porthladd. Yr oedd wedi dod i'r adeg honno yn ei fywyd. Wedi dod, wedi byw ei fywyd ac yna'n gwybod fod yr amser yn agosau. Yr oedd yn amlwg gyda fe ac i eraill, yr oedd y dydd yn dod pan y byddai'n gorfod gadael y ddeiar yma. Ond yr oedd yn gwybod fod hwn yn agosau ac eto fel llong yn gadael y porthladd ac yn gwybod na fydd yn dychwelyd i'r man honno to. Yr oedd yn gwynebu hyn gyda rhyw hyder gostyngedig. Yr oedd popeth yn ei le gan Paul. Yr oedd yn barod i fynd. Sawl un ohono ni fyddai'n gallu dweud hynny. Bod ni'n barod i fynd. Wrth gwrs, i'r Cristion hyd yn oed, dwi'n ychwanegu'r geiriau yma, i'r Cristion hyd yn oed, mae e dal yn rhywbeth brawychus ond diwe. Mae'r bedd dal yn le nad ydym wedi bod o'r blaen. Mae yn fater difrifol. Dwi ddim yn rhyw fater i ni dweud, dwi'n Gristion a dwi'n mynd i wynebu fe'n llawn hyder. Ac eto i gyd mae yna rhyw fath o sioe yn cael ei rhoi mlaen, rhyw eiriau gwag i bwynt, achos falle ni'n meddwl, dyna beth dwi fod i ddweud, ac felly yn rhoi'r argraff honno. Dyna math o beth i ni'n sôn amdano. Mae'r rhaid cael rhyw gydnabyddiaeth, ond oes, mae'n lwybr nad i ni wedi rhodio'r blaen. Mae'n rhywbeth sydd yn codi dychryn, mae'n rhywbeth sydd yn dywyll. Dwi ddim yn peth naturiol o ran rhywbeth mae'r person gafon ni'n creu i ogoneddi Duw a'i fwynhau am beth. Ac dath y cwimp yn do, fe dath y cwimp a dath marwolaeth mewn, mae'n beth erchill. Marwolaeth corfforol, ysbrydol, tragwyddol. Ac felly dydyn ni ddim yn dilornus o'r pethau yma, hyd yn oed fel Cristnogion, hyd yn oed gyda'r gobeith sydd gyda ni. Mae e dal yn rhywbeth sydd yn ddifrifol, yn frawychus. Mae'n drueni o dro i dro pan ni'n dod ar draws rhai Cristnogion. Mae yna rhyw elfen buddigol ieithus, gorfoleddus. Elfen ohono bron yn anwybyddu mae mater difrifol. Yw camu o fyd amser hyd tragwyddoldeb. Ac ych chi'n edrych arnyn nhw ac ambell waith ych chi'n perio, hoffen ni bod mwy fel nhw, ac maen nhw mor hyderus. Ond mae yna rhywbeth amdano fe, ambell waith falle elfen o falchder. Ond mae'n drist, achos dydych chi ddim yn cael yr ymdeimlad na gan Paul. A pan i chi wedi cwrdd â'r rhai sydd wir yn ddiwiol ac wedi dod yn hyderus a diwedd y daith, ac wedi dod falle merthyron, ac chi'n gweld yr hyder, ond mae yna rhyw ostyngeidrwydd yna. Does dim chwarae lawr beth sydd yn mynd ymlaen. Mae'r hyn maen nhw'n ei wynebu yn rhywbeth gall fod yn boenus, gall fod yn frawychus. Ac felly mae'r rhaid cael rhyw gydbwysedd, nid yr elfen buddigoliaethus mwyn fod yn fuddigoliaethus. Yn orfoleddus. Ac yn dweud, edrychwch arna fi pa mor orfoleddus ydw i wrth wynebu y cam yma. Na, mae yna rhyw elfen yn does. Mae'r rhaid cael gostyngeidrwydd. Mae'r rhaid cydnabod y mae hwn yn rhywbeth mawr. Y mae yn rhywbeth ddifrifol. Ond eto i gyd. Dyma'r addewid fod yn bosib gwynebu hwn heb yr ofn hefyd. Gyda sicrwydd, gyda cydernid. Ac i ni'n gweld y cydbwysedd gyda Paul, y mae yna. Yna, i ni'n gweld, edrychodd tuag yn ôl yn hyderus. Edrychodd yn ôl at ei fywyd fel Cristion, ac fel gwas yr arglwydd, ac gall wneud hyn heb cwilydd. Drychwch ar y seithfed adnod, mi ymdrechais ymdrech deg, mi orffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. Dyna sefyllfa hyfryd i fod ynddo. Dyna gweddi ni gyd, y byddwn ni gyd yn gallu dweud hynny nawr ac ymhen blynyddoedd os diw ai mynd, y byddwn ni'n gallu edrych yn ôl llawer gormod ohono ni. Ac dwi'n siarad ar rhan fy hunan hefyd. Byddwn yna ormod o cwilydd gyda ni o pethau ni wedi wneud a'i dweud a wedi methu gwneud rhai pethau, wedi gwneud pethau na ddylsyn ni. Ond oedd Paul yn gallu edrych, mi ymdrechais ymdrech deg, mi arffennais fy ngyrfa, mi a gedwais y ffydd. O fe frwydrodd e'n galed ac yn ffyddlon, yn erbyn y byd, yn erbyn y cnawd a'r diafol, a bu yn ffyddlon hyd y diwedd.
Yr holl anawsterau a'r siomedigaethau, ni ildio dde i'r temtasiwn, i roi'r ffidil yn y to, fe gadwodd e'r ffydd, gafodd y ddigonedd o achlysuron lle bydde wedi gallu teimlo, mae hwn yn ormod, mae'n rhiannodd, mae'r un drwg yn dod â temtasiynau sibrwd. I ni'n meddwl, mae Paul yn un gwahanol yr oedd e'n apostol roedd e, ond roedd e'n berson ac yn bechadur fel chi a fi, ac mi roedd e yn y cnawd hefyd, ac mi roedd na wendidau ganddo fe, corfforol, ac roedd e'n gwynebu'r un trealon. Ac allwn ni ddadle hyn, mi fydde wedi gwynebu mwy o trealon. Mwy o ymysodiadau. Ac eto gyd mae'n gallu dweud y geiriau yma. Fe gadwodd e'r ffydd. O, am gael bod fel Paul. Tipyn bach fel Paul byddwn ni ddiolchgar. A diolch i Dduw bod rhai wedi bod fel Paul. Ni'n gallu tystio, fi'n siŵr bod chi'n gallu tystio i rai. Dwi ddim yn gwybod os allwn ni dweud i lawer, ond i rai sydd wedi cadw'r ffydd, wedi bod yn ffyddlon hyd y diwedd, wedi sefyll yn gadarn, o am gweld bod fel Paul. Ond y dylen ni fod yn ddiolchgar i'r rhai, fel a gadwodd y weledigaeth. A dyna chi dristwch pan ni'n gweld rhai sydd wedi colli'r weledigaeth. Mae'n hyfryd gweld rhai sydd wedi cadw'r weledigaeth ac yna'n dor cylonus i weld rhai sydd wedi colli'r weledigaeth. Mae'n anodd yn diwe. I chi wedi gweld rhai sydd wedi sefyll ac wedi pregethu'r Efengyl. A falle nid pregethwyr bob un, ni'n nabod rhai sydd wedi sefyll a bod yn ffyddlon i'r eglwys ac wedi bod yn fath gefni i weinidogion i bregethu'r Efengyl. A mae'r rhain am fendith, ond dyn nhw. Y rhai sy'n rhoi cylondid ac ni'n diolch i Dduw bob dydd am bob un sydd yn gefn i weithio yn yr arglwydd sydd yn pregethu'r Efengyl. Dyna chi le yn yr eglwys sydd i'r rhaini. I wragedd gweinidogion, o, mae yna rai yn does. Chi'ch gafodd y fraint i nabod Dr Martin Lloyd Jones, ond dyna chi fraint hefyd oedd cwrdd â Mrs Lloyd Jones. Yr oedd hi, dyna chi fendydd oedd hi. Dwi ddim yn syndod yn herth gafodd Lloyd Jones pan i chi'n wedi cael y fraint o'i chwrdd â hi, yr oedd hi yn y cefndir, yn fendydd iddo. A gwragedd gweinidogion, dyna chi bwysigrwydd lle chi'n cael rhai diwiol, rhai selog, ond rhai gostyngedig, rhai sydd ddim yn tynnu sylwad i hunan. Ond pan i chi'n nabod nhw, chi'n gallu gweld y fendydd, dyna chi le rhai sydd yn ffyddlon, sydd wedi rhedeg yr rhas, sydd wedi sefyll. Felly nid dim ond y pregethwyr, ond ni'n sôn fan hyn falle am rai fel Martin Lloyd Jones a safodd yn ffyddlon hyd y diwedd Spurgeon. Ni'n nabod rhai'n dod, ac os ych chi yn nabod nhw, a chi'n gwybod am y siomedigaethau maen nhw wedi cael, a pan ych chi'n gweld pan mae ffrindiau wedi troi cefn arnyn nhw. Ac pan chi'n gweld hyn yn digwydd, a chi'n gweld yna chi y boen maen nhw wedi mynd trwyddo, chi'n gweld y boen. Dydych chi ddim yn cael yn rhedeg i ffwrdd o'r boen, mae'r gweision yma dal yn mynd trwy'r boen, a pan mae pobl yn ei siomi nhw, yn gadael nhw sefyll ar ben eu hunan. A chi'n meddwl, sut allan nhw sefyll? Ond maen nhw wedi cael y nerth gan yr arglwydd i sefyll. A falle'n sefyll yn llwyr yn unig. Fel Paul. Fe ymdrechon nhw ymdrech deg, fe orffennon nhw'r gyrfa, a fe gadwon nhw'r ffydd. Dyna chi fendydd pan mae'r arglwydd yn caniatáu rhai felly yn yr eglwys, ond dyna chi siom pan mae'r rhai. Ac dwi'n credu bod ni'n byw mewn oes lle mae'r rhai. Llawer wedi bod yn ffyddog, a ni'n diolch iddyn nhw. A rhai, bod nhw wir yn weithio yn yr arglwydd, efallai wedi colli'r weledigaeth, achos dyna lle dwi'n teimlo i ni fel i ni nawr. Fel gweithio yn yr arglwydd, fel pobl yr arglwydd, llawer gormod ohono ni, lle dydyn ni ddim yn sefyll fel ag y dylsyn ni dros athrawieithau'r Beibl, dros gwir addoliad. O, chi sydd yn meddwl nad yw addoliad a pharchedig ofn yn bwysig, sylwch chi hyn. O, dyna chi bechu ni wedi wneud yn erbyn yr arglwydd fel eglwys, pan ni wedi caniatáu yr hen addoliad bydol, cnawdol, fel addoliad o Baal. A mae'r eglwys, allan ni ddweud y mae Duw yn barnu yr eglwys. A dyna chi bechu mae'r eglwys wedi wneud i troi gefn ar nerth yr ysbryd glân. Iddo fe dywall i ysbryd ac eneinio, neu bobl eineinio i weinidogion ni wedi troi cefn ar hynny. Dyna chi atebolrwydd fydd yn idd yr arglwydd. Ein bod ni nid yn unig wedi mynd i addoliad ysgam, ond wedi troi cefn ar y pŵer sydd gan yr ysbryd glân yn cael ei dywall ar bregethiad y gair. I ni'n atebol am hyn oll. A dyna chi, os i ni wedi caniatáu'r pethau yn syrthio, nad ydyn ni wedi rhedeg yr yrfa, nad ydyn ni wedi cadw'r ffydd.
Mae lleir eglwys yn y dydd hon i edifarhau ac i alw ar ei ddiw. I ni'n pwyntio bys at y byd, a bod y byd ddim yn galw ar ddiw. Mae'n hen bryd i'r eglwys fod yn ostyngedig ac i ddweud, ddiw graslon maddau ni, nad ydyn ni yr hyn dylsyn ni fod, ein bod ni wedi llacio i raddau tu hwnt i unrhyw ymgyffred. Llacio ar athrawiaeth, ond llacio ar addoliad, gwir addoliad, sanctaidd pur, ymwahaniad o'r byd mewn bywyd, i ni wedi gadael rhain i gyd i fynd. Ac i ni hefyd wedi troi cefn ar nerth yr ysbryd glân. Ond diolch i Dduw bod rhai wedi cadw at y ffydd. A rhai hyd y diwedd. Ac mae yn fraint yn diwedd. Mae yn bleser i gallu sefyll ag oedi am funud ac meddwl am rhai o'r rhain. A safodd yn unig, ond safodd yn ffyddlon heb roi'r ffidil yn y to. A bydde Paul a llawer arall wedi gallu dweud, ond ni wnaethon nhw, trwy ras Duw a trwy nerth Duw. Ni ildiodd Paul. Ni ychwanegodd Paul at yr Efengyl. Ac ni wnaeth e dynnu i ffwrdd o symlrwydd yr Efengyl. Fe gadwodd e at bopeth sydd yn yr ysgrythyr. Fe gadwodd e'n ffyddlon. Yr oedd ei gydwybod yn glir. Nawr ni'n gwybod. Nad yw cydwybod clir yn achub enaid, ond beth mae Rael yn dweud, y mae cydwybod clir yn gyfaill hyfryd ar wely angau. Dyna chi fendith yw cydwybod clir. Dychmygwch petaw ni yn cael y fraint o gallu dweud hyn. Mi ymdrechais ymdrech deg. Mi arffennais fy ngyrfa. Mi a gedwais y ffydd. Dyna beth oedd Paul yn gallu gwneud, dyna sicrwydd i chi. Ac hefyd, yr oedd sicrwydd wrth iddo edrych tuag ymlaen. Edrychodd at y dydd mawr, at ddydd y farn, at ddydd yr arglwydd. Edrychodd heb ofn. Ond mae yna ostyngeidrwydd yna, does dim balchder dynol yna, mae yna ostyngeidrwydd. Edrychodd heb ofn yn hyderus yng Nghrist. Adnod 8 o hyn allan, rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi. Yr hon ar rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn. I mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb a Geraint ei ymddangosiad ef. Yr oedd Paul yn edrych ymlaen gyda sicrwydd a derbyn y goron. A chi'n cael yr ymdeimlad yma, dydych chi? Fel fod yr goron yn iddo yn barod. Mae'n gwybod fod y goron yno yn barod iddo fe a neb arall. Bron iawn allech chi ddweud mae'n dychmygu'r goron ar ei ben. Yn barod. Yn gwybod y difrifoldeb o'r dydd mawr. Ni'n gwybod hynny, roedd Paul yn gwybod hynny. Ac eto, gwybydd o fod yn gwbl ddiogel yng Nghrist. Y mae ei obaith yn llwyr ar Grist. Ac felly mae'n gallu edrych yn hyderus. Yn ostyngedig felly, ond yn hyderus gyda sicrwydd tuag at y dydd ofnadw hwnnw. Nawr, teimla J.C. Ryle. I'r pwnc yma hefyd gael ei hesgeluso. Nawr mae'n cydnabod ac mae rhaid i bob un ohono ni sydd yn pregethu ar y pwnc yma cydnabod gyda Ryle y mae'n faes anodd. Fel llawer i faes. Mae'n hawdd gorbwysleisio a thanbwysleisio agweddau. Hynny yw, yr oedd awydd ganddo, J.C. Ryle, i fod yn fendith i bobl, ond hefyd i osgoi dod â niwed i eraill. A dyna'r broblem. Pan yn pregethu niwedig ar rhywbeth fel hyn yn pwysleisio pwysigrwydd a bendith sicrwydd. Ac eto wrth ddweud ac cyfeirio at yr ysgrythyr a dweud pa mor bwysig yw a bod e'n rhywbeth dylen ni gyd y hei amdano. Mae yna elfen hefyd gall rhai sydd yn dioddef wedyn ni, a llawer sydd yn dioddef o dro i dro o'r diffyg sicrwydd am heion. Ac yna falle wrth gorbwysleisio ambell i agwedd yn gallu brifo rhai yma. Yn cymperi iddyn nhw teimlo fwy o ansicrwydd a dydyn ni ddim am wneud hynny. Ac hefyd mae yna elfen, mae yna lawer yn yr eglwys ac yn sicr dwi'n credu ni'n byw mewn oes fel hon, sydd yn honni bod ganddyn nhw sicrwydd. Chi'n gweld yr hyder yma, byddai'n cyfeirio at hynny mewn ychydig, ond mae yna rhyw gadernid gyna, ac eto i chi ddim yn gweld ffrwyth, edifeirwch. Yr hyn i ni weld yn y byd efengyledd modern, ac yna chi'n teimlo na fydda'r rhain yn dechrau cael rhyw fath o amheuon. Achos llawer efallai heb ddeall yr Efengyl o gwbl. Ond mae yna rhyw hyder ffals yna.
Ac felly pan ych chi'n cyfeirio ac yn pregethu tuag atyn nhw, falle bod y rhai gwir yma'n dioddef rhywfaint. Ac yn dechrau mynd yn bryderus, a chi ddim am iddyn nhw fod yn bryderus, achos maen nhw'n gymaint o fendydd i'r eglwys. Ac mae'r ffrwythau'n amlwg i weld bod nhw ddim yn ei weld ac chi ddim eisiau brifo nhw. A chi eisiau hybu nhw i geisio'r sicrwydd yma. A mae'n anodd yn diwedd, mae'n linell lle chi'n gweddio am ddoethineb, a dyna beth sy'n rhaid i ni'n neud. Pregethu'r gwirionedd a gofyn i Dduw i'n helpu ni, i fod yn ffyddlon. Wel, mae J.C. Ryle yn torri'r benod mewn i 4 rhan, ac heddi, yn yr astudiaeth hon, fe fyddwn ni edrych ar yr hanner y benod, y 2 rhan gyntaf. Yr rhan gyntaf yw gobaith sicr. Mae gobaith sicr yn wir yn ysgrythurol. Mae e'n yno i weld. Mae'r sicrwydd yma. Mae e yno i'w gael, mae e'n bosib i'w gael ac mae e'n feiblaidd. Mae e'n ysgrythurol. Felly dyna'r rhan gyntaf o'r benod. Yr ail rhan yw fod e'n bosib fod yn Gristion heb sicrwydd cadwedigaeth. Mae e'n bosib i chi fod yn Gristion a profi amheuon. Felly mae hwnna'n rhan bendithiol hefyd. Ac yna, os Duw a'i mynd wythnos nesaf, fyddai'n edrych ar yr ail rhan o'r benod hon, lle mae'n pwysleisio bod sicrwydd cadwedigaeth yn rhywbeth dylsem ei geisio, ac hefyd pam nad yw llawer yn derbyn y sicrwydd yma. Wel, yn gyntaf felly, i ni'n gweld fod yna gyswllt agos rhwng sancteiddhad a sicrwydd cadwedigaeth. Mae yna gyswllt, mae e'n bwysig. Dyma pam mae yn y llyfr yma. Dyma pam ei fod yma, dyma pam mae Ryle yn dweud fod e'n bwysig. Ond fod yn rhywbeth sydd yn wir ac yn ysgrythurol. Mae e'n obaith sicr i'w gael. Mae e'n rhywbeth sydd ar gael i'r Cristion. A na ddyled rhedeg i ffwrdd ohono. Fel mae sawl agwedd a rhan a'r cyfnodau o'r eglwys wedi wneud. Rhai sydd yn gwbl anysgrythurol, sydd wedi troi ar y pethau yma, dwi ddim yn bosib, dwi ddim yn iawn, dwi ddim yn ysgrythurol. Wel, wrth gwrs i fod mae e'n bosib gwybod a mwynhau'r wybodaeth ein bod ni'n blant i Dduw. Mae e'n feiblydd. Ac mae Ryle yn dechrau trwy dweud hyn, mae e'n rhodd gan yr ysbryd glân. Dyna i chi fendith i wybod hynny. Ni'n gallu gweld mae yna sawl lefel yn does i sicrwydd ac dydyn ni'n mynd i edrych ar pob maes o'r lefelau hynny yn yr astudiaethau yma, ond y cyffwrdd arno fe i ni yn ei wneud, ond ni'n gwybod i ni'n gallu darllen yr ysgrythur ac i ni'n gallu darllen beth yw ffrwyth edifeirwch. Ac pan ni'n gweld y ffrwythau neu ffrwyth ar ysbryd, pan ni'n gweld tyfiant, mae'r rhain i gyd yn arwyddio ni'n bod ni'n blant i Dduw. Pan ni'n dioddef erledigaeth a pethau felly, gymaint o agweddau i ni'n gallu darllen gair Duw ac yn gweld, os i ni'n gweld y ffrwythau hynny, y tystiolaethau hynny yn ein bywydau ni, maen nhw'n rhoi sicrwydd i ni. Ond mae Ryle yn mynd ymlaen fan hyn, mae'n dweud mae e'n rodd gan yr ysbryd glân. Dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Dyna beth ni'n sôn amdano. Mae e'n bosib pan mae'r ysbryd glân yn dod ac yn rhoi y fendydd hon i ni. Mae'n rhywbeth y dylsyn ni geisio. Mae Ryle yn dweud sut yw'r ysgrythur ddangos yn eglur bod sicrwydd cadernid i fod yn un nad yw yn aml yn cael ei drwblu gan amheuon ac ofnau. Dyna beth sydd i fod yn y Cristion. Dyna beth ni'n dymuno fod. Dyna sut ni'n gallu byw mawl a clod i Dduw. I ogoneddu Duw a'i fwynhau, dyna pam yn creuwyd ni. Fe'n creuwyd ni i ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Ac pam amheuon yn dod, dydyn ni ddim yn gogoneddu Duw fel ag y dylsyn ni. Ac yn sicr, dydyn ni ddim yn ei fwynhau. Ac felly o ganlyniad rhesymeg ysbrydol, i ni'n gallu gweld dydyn ni felly ddim yn byw i'r pwrpas yn creu ni ein bod ni'n Gristnogion. Os ni wir wedi dod yn Gristion, i ni dal yn gwybod i ni'n gadwedig, unwaith yn gadwedig hyd tragwyddoldeb. Does dim byd yn mynd i newid hynny. Does dim byd gall digwydd sy'n mynd i beri bod ni ddim yn Gristion. Unwaith mae Cris yn achub enaid, does dim modd i ni beidio bod wedi'n hachub. Ond mae modd i ni beidio i ogoneddu fe a'i fwynhau. A dyna chi drasiedi. Nad ydyn ni yn gogoneddu Duw fel ag y dylsyn ni.
Na, dyn ni'n gallu fwynhau ar y ddaear fel y byddwn ni yn y nefoedd. I ni'n cael yr ernest yma, ni'n gallu cael y profiad yma. Ar y ddaear, mae'r ysgrythyr yn dweud i fod yna. I ni fwynhau presenoldeb Duw. Ac i fwynhau'r sicrwydd yn ei bod ni'n eiddo iddo. Dwed y fod yn eiddo i mi. Dyna beth ni'n gofyn, achos pan wyt ti'n dweud wrthai, dyna fendith i'r enaid, a dyna beth ni'n deheu amdano. Ac felly, mae e'n rhywbeth y dylsem ni ei geisio fe. Nad ydyn ni'n un sydd yn cael ein trwblu gan amheuon ac ofnau, achos ni'n gwybod bod hwnna'n digwydd, ond dylen ni byth fod yn fodlon gyda'r ofnau ac amheuon. Llawer o rai crefyddol dros yr oesau yn edrych lawr ar hyn, yn dweud, dwi'n na ddim yn bosib, ac hyddo y Cristion o fod yn falch. Pan ni'n honni i'n bod yn berchen ar sicrwydd cadwedigaeth. Falle bod nhw'n anhapus gan nad ydynt wedi profi hwn eu hunan. A falle bod nhw'n genfigennus ddim yn cydnabod hynny. Ac yna mae'r cenfigen yn troi'n feirniadaeth ac dydyn nhw ddim yn gyffyrddus yn eich cwmni chi. Falle gobeithio dyna'r weddi yw fod yn sicrwydd gostyngedig. Mae yn sicrwydd ac yn gydernid. Ond fydd yna rhai ddim yn hoffi hynny. Ac maen nhw'n defnyddio fel dadl o'i plaid nhw, mae gostyngeidrwydd yw peidio bod mor gadarn a sicr. Ond yw hwnna ddim yn feibledd. Mae'n wir ond yw a fe nes I gyfeiriad hwn ar y dechrau, fod rhai yn enwedig yn y byd efengyledd modern. Ydych chi wedi dod ar draws rhain. A mae yna rhywbeth sydd yn ysgwyd dyn pan ych chi'n dod ar eu traws nhw. A pan ych chi'n treulio amser yn eu cwmniaeth nhw, a mae yna rhyw hyder anhygol ynglwm â nhw. I chi'n gweld nhw, falle llawer o'r ifanc, i chi'n gweld rhai sydd wedi gwneud proffes. Ac i chi'n gweld mae'r bydolrwydd dal yno, ac yn falch o'r bydolrwydd. Maen nhw'n agored iawn. Dwi'n ddiolchgar nad ydw I wedi dechrau ar y pethau fel Facebook a'r holl pethau gwahanol yma sydd ar y cyfryngau. Achos dwi'n credu byddai fe'n dor calonus, achos yn o beth dwi'n deall, i chi'n gallu dilyn trywydd bywyd trwy luniau ac yn y blaen, ac maen nhw'n dangos I lluniau nhw yn y clybiau nos ac yn dal I gwydre win I fyny ac yn gwisgo'r wisgoedd ac yn mewn rhyw gyngherddau ac yn wneud hyn a'r llall ac mae'r holl fywyd yn ddatganiad. Dwi'n gyffyrddus yn y byd ac dwi'n Gristion. Does dim ots gen I am y pethau yma, ac chi'n gweld, maen nhw rhyw bartion a rhyw ddathlu. Nid bod fi wedi clywed pobl yn sôn am y pethau yma. Ac mae'n driennus ond yw Ond yna chi'n siarad, ac yna maen nhw'n rhyw dermau efengyledd yn dod I mewn. Chi'n siarad yn nhw, ac maen nhw'n dweud, mae'r rhaid I ni dystiolaethu, mae'r rhaid I ni hyn ar llall. Ac mae yna rhywbeth amdano fe, yn fy marn I, ta beth, mae fel y gwydyr yna, pan mae yna rhyw doriad, rhyw crac wedi dod i'r wydyr, a chi'n taro fe, a dyw ddim yn canu'n bir. Mae yna rhywbeth, mae yna hyder. Mae yna rhyw hyder anhygol. Ac maen nhw'n dod a maen nhw'n eich dysgu chi, a maen nhw'n dweud wrthych chi, a maen nhw'n berniadu chi, ac maen nhw'n dweud I chi'n anghywir fel hyn, dydych chi ddim yn iawn, chi ddim wedi deall chi'n un o'r rhoi pobl hen ffasiwn yma, I chi'n llym, I chi'n gul, I chi'n galed, a chi'n holl beth yma, chi'n derbyn, chi'n clywed yr holl ferniadaeth yma. A ambell chi'n cael wyneb yn wyneb, ac yn aml iawn I chi'n clywed trwy rhyw ail neu drydydd person yn ail adrodd y ferniadaeth. Ac yna chi'n gweld yr addoliad. Mae yna rhyw hyder. Eto dwi'n ddiolchgar na dwi wedi cael bod yn rhan o'r oedfaon yma'n aml, ond dwi wedi cael y profiad, a chi'n gweld y bandiau yn y blaen, ac mae yna rhyw hyder yna. A mae'r wyneb ysbrydol yma, beth maen nhw'n meddwl sydd yn ysbrydol, yn cael ei rhoi wrth nhw chwarae'r offerynnau yma, wrth nhw curo'r drymiau, wrth nhw wneud un y llall a canu ac yn ail-ganu'r penillion yma. Ac mae yna rhyw ymdeimlad emosiynol iawn. Does neb yn cwestiynu fod yn emosiynol. Ac mae yna rhyw hyder yna yn teimlo ar ôl teimlo'n rhyw gynnwrf mewnol ar ôl yr oed. Mae yna rhyw hyder yma. Be fedrwch chi ddweud? Dyw'r bywydau na'r proffes ddim yn cyd-fynd ar ysgrythyr. Dydy'r addoliad ddim yn cyd-fynd ar ysgrythyr. Ond yn aml iawn mae'r rhain yn credu gan I bod nhw wedi gwneud proffes, gan wedi teimlo rhyw brofiadau. Fod popeth yn iawn. Bod os mae rhywun wedi dweud wrthyn nhw. Cyn belled bod chi wedi gweddio'r weddi yma, wedi dweud y geiriau yma, cyn belled bod chi wedi arwyddio'r dogfen hon fy mod i'n credu, yna I chi nawr yn Gristion.
Ac eto i gyd, mae yna rhyw elfennau sylfaenol o waith yr ysbryd glân yn agor y llyged ac yn dangos i chi eich pechod, dangos chi eich cyflwr, eich heiddiant, ac yna euogrwydd fel mynyddoedd byd ar yr enaid. I chi'n teimlo, a yw hynny wedi cael ei brofi, a chi ddim yn siŵr. Chi'n teimlo, mae rhywbeth ar goll yma. Ac yna mae'r ysbryd glân yn arwain chi at y groes, ac i chi'n gweld mawredd Crist ac yn gweld ei ddioddefaint, a beth yw pechod yng ngolwg Crist, ac i chi'n gweld beth nath pechod, bod pechod wedi peri fod Crist yn dioddef effer, yn cael ei dywall arno ef hyn o'n gyfwerth i effer ar Iesu Grist, tragwyddoldeb colledig, a fod Crist yn dioddef. Dyna pa mor ddifrifol yw pechod. A chi'n gweld mawredd a gogonion Crist. A chi'n gweld, dwi ddim eisiau byw bywyd llawn pechod, llawn balchder, llawn bydolrwydd. Dwi ddim eisiau dilyn y trywydd na dim mwy. Mae yna edifeirwch, a chi'n troi o'r pethau yna, a chi'n troi, ac nawr mae'r creadur newydd yma yno chi. Mae'r pechod wedi faddau, wedi olchi. Nawr mae'r gogwydd at sancteiddrwydd. Ond mae hwnna fel petai ar goll yn yr eglwys fodern. Mae yna rhyw hyder cnawdol yn y broffes. A does dim edifeirwch, does dim ymwahaniad, does dim sancteiddhad. Nid hyder felly ni'n sôn amdano. Dyw'r hyder hynny ddim yn feiblaidd. Yr hyder i ni'n sôn amdano yw beth profodd yr apostol Paul. Yma ein ostyngedig. Ac nawr, ac mae e wastad wedi bod yn broblem yn yr eglwys ar hyd y canrifoedd. I ni'n gweld yr hyder yma a'r troi cefn ar y gwir hyder, a'r gwir sicrwydd. Ond ni ddylsem ofni'r gwirionedd, gan fod rhai yn camdrin y gwirionedd. Efallai dyma lle i ni fel oes yn euog. Yn yr oesau o'r blaen, pan dath gai athrawiaeth, gai addoliad, be bynnag yw e, fe nath yr eglwys i weld e, a delio ag e, a dod i fyny ac yn datgan yr adnodau a'r athrawiaethau i ddangos sut yr oedden nhw'n anghywir, ac yn diogelu ac yn mynd i'r cyfeiriad iawn. Ond beth i ni wedi weld falle yn yr hanner canrif diwetha yw gai athrawiaeth, gai addoliad a bydolrwydd mewn bywyd. A be ni wedi gweld, doedd yr eglwys ddim wedi sefyll, dim yn llwyr, rhai unigolion, dim llawer. Be ddigwyddodd, gostyngwyd y tarian o ffydd. A be ddigwyddodd oedd hyn? Ni safwyd drost y gwirionedd, gan fod na pethau wedi dod mewn oedd wedi camdrin y gwirionedd, felly sicrwydd, ac wedi dod ag sicrwydd ffals, ac felly pobl yn rhedeg i ffwrdd o'r gwir sicrwydd. Ac ni'n gweld hynny mewn sawl maes. Ni'n gweld hynny y maes yr ysbryd glân, ni wedi gweld hynny yr camdrin, gwaith yr ysbryd glân, a be mae'r eglwys wedi wneud? Rhedeg i ffwrdd o gwir waith yr ysbryd glân. Ni'n gweld mewn ambell llawer i le, a dyma'r peryg. Gan fod na gamdrin, i ni'n ofni sefyll dros yr hyn sy'n iawn. Dyna'r pechod i ni'n atebol amdano fe. Ac wrth gwrs mae sefyll dros y pethau mae'n golygu byddwn ni yn unig. A byddwn ni'n sefyll ac falle'n dioddef o'r byd, yn dioddef o'r eglwys. Ac efallai dim ond rhai fydd yn sefyll, ond y weddi yw na fydd mwy yn sefyll. Rhaid sefyll a chyhoeddi'r gwir. Yn y dar nesaf mae Rael yn dyfynnu pentwr adnodau. Dwi wedi dewis detholiad o'r rhai mae e'n cyfeirio ato. Gewch chi fynd i'r llyfr ei hun a ddarllen drostoch eich hun yn eich amser. Ond na i ddarllen rhai o'r adnodau. Job, penod 19, adnod 25 a 26. Dyma i chi adnodau ddangos pwysigrwydd, sicrwydd cadwedigaeth. Canis mae fi a wn fod fy mhrynwr yn fyw, ac y saif yn y diwedd ar y ddaear, ac ar ôl fy nghroi ni bryfed ddifetha'r corff hwn, eto cafweled Duw yn fy nghnawd. Mae'n gwybod. Psalm 23, adnod 4. Ie, perodiwn ar hyd glyn cysgod angau, nid ofnaf niwed.
Canis yr wyt ti gyda mi, dywialen a ffon am cysurant. Sylwch mae'r salmydd yn gwybod, mae'r ofnau niwed wrth i chi agosau. Mae yna, dyna beth sy'n wir, mae yn rhywbeth brawychus, mae rhywbeth anferth. Ond mae'n dweud, ond dwi'n gwybod wrth agosau, fyddai'n gallu gweld yr ofn yma'n pylu. Pam? Canis yr wyt ti gyda mi, dywialen a ffon am cysurant. Eseia 26:3. Ti a gedwi mewn tangnefedd heddychol, yr hwn sydd a'i feddylfryd arna ti, am ei fod yn ymddiried ynot. Eseia 32 adnod 17. A gwaith cyfiawnder fydd heddwch, ie, gweithred cyfiawnder fydd llonyddwch a diogelwch neu sicrwydd hyd byth. Dyna chi sicrwydd yw gwybod eich bod yn ddiogel am byth. Mae Paul yn dweud, Rhufeiniaid 8:38-39, canis y mae'n ddiogel gennyf. Na all, nac angau, nac einioes, nac angylion, na thywysogaethau, na meddiannau, na phethau presennol, na phethau ddyfod, na gichter, na dymder, nac un creadur arall, ein gwahanu ni oddi wrth gariad Duw, yr hwn sydd yng Nghrist Iesu ein harglwydd. Dyna chi sicrwydd. Mae Paul yn dweud yn 2 Timotheus 1:12, am ba achos yr ydw hefyd yn dioddef y pethau hyn, ond nid oes arnaf gywilydd, cynnes mi a o'n i bwy y credais, ac y mae yn ddi-amau gennyf, ei fod ef yn abl i gadw'r hyn a roddais ato erbyn y dydd hwnnw. Chi'n gweld, mae yna hyder, mae yna sicrwydd, ond mae yna ostyngeidrwydd, ac mae yna cydnabyddiaeth o ble y mae'r cydernid yn dod o'r arglwydd. 2 Pedr 1:10, oherwydd paham yn hytrach frodyr, byddwch ddiwyd i wneithir eich galwedigaeth a chetholedigaeth yn sicr. Canis tra fyddwch yn gwneithir y pethau hyn, ni lithrwch chwi ddim byth. Ioan un arall, 1 Ioan 5:13. Y pethau hyn ysgrifennais ato chwi, yr rhai ydych yn credu yn enw mab Duw, fel y gwyboch fod i chwi fywyd tregwyddol, fel y credoch yn enw mab Duw, fel y gwyboch. Yno i ni'n gweld dynion diwiol, sanctaidd, sicr, ond hefyd dynion gostyngedig. Mae'r cydbwysedd ysgrythurol yn brydferth yn diwedd. Pethau chi'n treulio 5 munud yng nghwmni un o'r rheini, mi fyddech chi'n gwybod mae yna rhywbeth diwiol fan hyn. Mae yna gadernid, ond diwedd ddim yn eich chi deimlo'n eog ac yn fethiant. Dwi'n yn neud i chi deimlo bod chi ddim wedi dechrau. Pan eich chi yng nghwmni rhai fel hyn, dwi wedi cael y fath fraint. Fel mab i weinidog a gweld pobl diwiol yn dod i'r tŷ dros y blynyddoedd. Allai ddweud hyn wrthych chi, ymhlith y llawer, yr oedd yna nifer ohonyn nhw, mi roedd yn ni'n teimlo, mi roedd yna rhyw gysur hyd yn oed cyn dod yn Gristion ac yn ar ôl dod yn Gristion. Roedd yna rhywbeth prydferth amdanyn nhw. Ond mi roedd yna rhai, mi roedd chi wedi dweud rhyw hyder, chi ddim yn rili siŵr amdano fe. Ond gyda y rhai gwir ysbrydol, roedd yna gadernid, sicrwydd ond gostyngeidrwydd, ac roedd rhywbeth amdanyn nhw oedd yn gwneud i chi eisiau yr hyn oedd ganddyn nhw. Nid yn eich chi deimlo'n fethiant, roedd yn gwneud i chi ddeheu am y pethau yma. Mae yna rhyw ddirgelwch yn does na am ddiwioldeb. Mae e'n brydferth. Dyna chi sicrwydd. Ac fe daw y sicrwydd, nid o honno ei hun, ond o bwyso ar Grist, trwy gredu ei air. Mae'n cyfeirio at Matthew 8:8, a'r cenwriad a tebodd ac ydywedod arglwydd, nid ydw fi deilwng i ddyfod ohonot, dan fy nghronglwyd, eithir yn unig dweud y gair, am gwas a iacheir. Dyna chi sicrwydd yn Iesu, dweud y gair. Dwi'n credu dy air di. Wel, mae Iesu'r ail yn mynd mlaen i'r ail ran o'r benod hon, fod yn bosib fod yn Gristion heb sicrwydd cadwedigaeth. A dwi'n siŵr fod llawer ond oes, a bydd ni gyd yn gallu tystio i raddau, mae yna rhai yn gallu dweud fod ganddyn nhw'r sicrwydd ddim wedi profi am heion, ond llawer iawn wedi profi am heion. Mae yn bosib fod yn berchen ar ffydd a chibol ac eto heb dderbyn y sicrwydd yma, sicrwydd cadwedigaeth oedd gan Paul. Mae yn bosib. Mae gan pob Cristion ffydd, rhaid bod ganddoch chi ffydd. Mae rhaid ni beidio drysu a thrawiaethau. Rhaid bod ganddoch chi ffydd a chibol. Ond nid pob Cristion sydd yn eiddo'r sicrwydd yma cyfeirir ato.
Mae J.C. Ryle yn pwysleisio gall un fod yn eiddo o ddigon o ffydd i redeg at Grist, a digon o ffydd i afael yng Nghrist, ei fynwesu, i ymddiried yno, i fod yn wir blentyn i Dduw, ond eto gyd i ddioddef o bryder o dro i dro, o ofnau ac amheuon, hyd y diwedd hyd yn oed. Mae rhai ar ei gwely angau wedi profi'r ymosodiadau'r un drwg a'r sibrydion yma'n dod. Mae'n bosib. Ond wrth gwrs rhaid cael ffydd, a rhaid i'r ffydd honno fod yn rodd gan Dduw, yn ffydd achubol yn waith yr arglwydd Iesu Grist i fod yn gadwedig. Rhaid i enaid fod wedi gweld i bechod gyfeiriau i atynu ar y dechrau, fod wedi cael y profiad yma o'r angen am Grist. Rhaid i'r enaid ddod at Grist am faddeuant. Rhaid i hynny fod wedi digwydd bod chi wedi dod at Grist am faddeuant, am iachawdwriaeth, eich bod yn pwyso'n llwyr, eich holl obaith ar Iesu Grist ac ar Iesu Grist yn unig. Dydych chi ddim yn pwyso ar eich enw chi, ar eich gweithredoedd chi. Chi ddim yn pwyso ar dim byd o'r fath. Ych chi wedi dod i weld mae gwag yw'r cyfan, bratiau bydron yw'r cyfan. Ond ych chi wedi dod i weld bod Iesu Grist yn berffaith ac yn gyfiawn, ac ych chi'n ceisio i gyfiawn yr ef, a chi'n ceisio i faddeuant ef, am bod eich holl obaith am achubiaeth ar Grist. Ac os yw'r ffydd hynny yno, os ganddoch chi'r ffydd i bwyso'r Iesu Grist am ychyddiaeth, pa bynnag mor wan y ffydd, fe fydd yn gadwedig. Nid maint y ffydd, ond ansawdd y ffydd. Mae e fel, fi'n cofio, nid fy mod wedi teithio yn llawer iawn, ond a dwi ddim yn ymfalchio, fe ges i fynd i America unwaith. Mwy nag unwaith bellach, ond ar y pryd fi'n cofio rhai blynyddoedd yn ôl, bron i 28 o blynyddoedd yn ôl, gafon ni fynd i America, a fe nath ein ffrindiau ni fynd â ni weld yr rhaeadr anferth honno, Niagara Falls. Ac yna yn cael gweld a chlywed y stori am y teulu bach. Tri ohonyn nhw, wncwl ac yna 2 blentyn. Un ferch fi'n credu roedd hi tua 19 ac yna'r bachgen oedd yn 12, bu farw'r wncwl, achos ar yr afon ar y top. Fe nath y cwch gollon nhw'r rhwyfau ac fe nath yr injan fethu ac yna fe nhw'n mynd lawr yr afon tuag at yr rhaeadr ac yna fe syrthiwyd i fewn, ath y tri fewn ac fe ath yr wncwl drosodd a bu farw. Ond hanes y ddau arall o ran y bachgen, fe ath y bachgen bach drosodd, yn gwisgo rhyw siaced y bywyd yma ac yna yn wirthio. Fel arfer, fydde corff yn teilio tridiau cyn dod i'r wyneb, ond dath e lan yn syth bron iawn, ac fe tynnwyd e un o'r cychod ar y gwaelod ddiogel. Ond y ferch, ath hi ddim drosodd, ond oedd hi'n agos. Fe ath hi agosau. Dwi'n meddwl am y pwlpit fan hyn ar afon, wrth gwrs, mae hwn yn mynd i fyny, ond petai yn mynd i lawr. Ac oedd hi'n agosau ac yn agosau. Ac fe welodd rhai, fel roedd yn un sefyll ar yr ochr i weld y dŵr yn mynd lawr yr ochr chi, reit ar bwys yr ochr yn mynd lawr, ac yn gweld, ac fe nath rhai gweiddi o ar yr ochr, fe nath nhw weiddi, mae yna ferch yn agosau, eiliadau oedd ganddyn nhw, cyn iddi fynd dros yr ochr. Ac yn hi pawb fydde hi'n siŵr o fynd i'w marwolaeth. Ac felly mae un yn gafel ym mraich y llall ar yr ochr, ac mae un yn ymestyn allan i fraich, ac mae'r ferch yn dod yn erbyn hyn yn llawn ofnes o'r fod a phryderon, ac yn teimlo'n wan, a dim nerth yn ei chorffi, ac mae'n ymestyn allan i braich, ac mae'n gafel yn y fraich, ond beth sy'n digwydd go iawn, mae'r fraich sydd ar yr ochr yn gafel yn y ferch. Ac mae'r gafael honno yn gadarn o'n diwedd. Dyna'r gafael pwysica. Bydde dim gobeith ar ferch siwr o fod, bydde hi mor wan, bydde hi wedi mynd drosodd. Ond mae hi yn gafael yn y fraich. Mae hi yn gafael yn y fraich. Ac maen nhw'n thynnu hi fewn i ddiogelwch. Ond y diolch oedd bod gafael yr un ar yr ochr yn gryfach. A dyna beth yw cadwedigaeth. I ni yn gafael trwy ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Wrth gwrs ein bod ni, dyna yw achubiaeth bod ni'n ymddiried yng Nghrist. Ond i afael ef arno ni sydd yn bwysig. Ac os ydyn ni wedi dod at Grist ac bod ni yn gafael yn fe, ac fod yr afael falle'n wan ar y degau, dim dyna'r pwynt, i ni yn gafael yn fe, ond mae e'n gafael arno ni. A dyna i chi beth sy'n bwysig. A ydych chi'n ymddiried yng Nghrist am eich achubiaeth chi. Dyna beth sy'n bwysig. Nawr wrth gwrs, beth mae'r ail, a beth mae'r ysgrythur yn dweud, fi na adegau yn ein bywyd ni, pan fyddwn ni'n amau.
Ac fydd ofnau'n dod, ond yr hyn sydd yn bwysig yn bod ni wedi gafael yng Nghrist trwy ffydd a chybal sy'n yn rodd gan Dduw, ond fod ei afael ef yn om ni yn gadarn. Nid y ffydd, nid maint y ffydd, ond ansawdd y ffydd bod ffydd a chybol yno. Mae Rhan dweud, ni fydd un, a dwi'n mor pan darllenes i hwn o'n i'n llawenhau, achos dyma fy hoff adnod yn yr ysgrythyr. Ni fydd un yn golledig a ddaeth at droed y groes yn y fath ffordd fel hyn. Os ych chi'n dod at droed y groes, mae gwaith yr ysbryd glân sydd wedi'ch arwain chi yno. O fydd llawer falle sydd wedi proffes wag, wedi clywed am y groes ac yn edrych ar ôl bellyn, falle ddoi fi na i ofyn. O na, dim un felly ni sôn amdano. Un sydd wedi cael yr eogrwydd fel mynyddoedd byd. A sydd ddim yn gwybod pa le arall i droi. A mae'r ysbryd glân yn dangos o dim ond un lle sydd i fynd yw at droed y groes. Ioan 6:37, dyma chi adnod. Yr hyn oll y mae'r tad yn ei roddi mi a ddaw ata fi. Ar hwn a ddel ata fi, nes bwriaf ef allan ddim. Does dim gwrthodiad. Os ych chi wedi bod at y groes, yn llwythog ac yn flinderog ac wedi galw, a chi ddim hyd yn oed ar nerth i alw, ond un beth i ni'n gwybod yw, os ych chi'n dod ato ef, ni fydd yn eich troi chi ffwrdd. Chi'n Gristion. Mae'r ail yn dweud, ceir graddau yn ein sancteiddhad, ond nid yn ein cyfiawnhad. I ni wedi dweud hynny sawl gwaith yn barod yn do. Achos unwaith i chi wedi'ch cyfiawnhau, mae yn gyfiawnhad am byth. Os ni'n credu yna yn afael ac yn gafael yng Nghrist, pa bynnag mor gryf neu wan yr afael yna ni'n gadwedig. Gall Cristion ddioddef o ddiffyg sicrwydd, mae hwnna'n bosib, a dioddef ofnau, a chwestiynau, a phryder, a brwydrau, cymylau, a cyfnodau o dywyllwch yn dod ar draws bywyd, mae Cristion yn gallu gwynebu'r rheina i gyd. Ond y cwestiwn yw sut ni'n delio â nhw. Fe fydd e'n frwydr ysbrydol. Mae Satan yn gwybod os oes yna wendid mynd i fod, os yw'n gweld cyfle, a mae personoliaeth yn chwarae'r rhan. Mae rhai yn fwy tueddol hefyd, a mae Satan yn gwybod hynny yn dweud, a mae'n gwybod sut i ymosod ar bersonoliaethau gwahanol, a mae'n sibrwd rhyw amheuaeth, ac os yw'n gwybod bod e'n mynd i weithio, fydd e'n defnyddio fe tro ar ôl tro. Ond hyn sydd yn sicr, gall un sydd yn dioddef felly, dal fod yn Gristion a chyrraedd y nefoedd yn ddiogel. Dyna beth i ni'n dweud. Dyna beth mae gair Duw yn dweud. Dyna beth mae mawrion yr eglwys wedi dweud. Mae e dal yn bosib ond fe fydd rhai yn dioddef o'r amheuon yr ofnau yma, ond dal yn gwbl gadwedig. Ond be mae'r ail hefyd yn pwysleisio, dyma lle mae e'n bwysig. Ond y rhai yma sydd yn dioddef o'r amheuon a'r ofnau yma. Ni fydd efalle'n cyrraedd yr harbwr fel llong yn ei lawn hwyl, yn hyderus, yn llawenhau. Dyna'r tristwch. Mae'n bosib i long adael y porthladd falle, y byd amser, ac i'r llong hwylio allan. Ond y cwestiwn yw, mae'n bosib i chi ddod at y man hynny, ond nad yw e'n lawn hwyl. Nad ydych chi'n mwynhau'r sicrwydd cadwdigedd i'w lawnder, y mwynhau presenoldeb yr arglwydd. A dyna'r tristwch, i chi'n gwybod fe fyddwch chi'n mynd i'r nefoedd, fe fydd hynny'n digwydd, ond i fwynhau yn gyfanwaith, yn llwyr. Wrth gwrs, mae rhai sydd yn profi amheuon, sydd wir yn Gristnogion. Pan fyddant yn agor i llygaid yn y nefoedd, dyna i chi fendid a fe fydd y sicrwydd. Tu hwnt bob amheuaeth, na fydd unrhyw amheuaeth byth to, bydd pob deigryn yn cael ei sychu ymaith. Cofiwch hyn, ffydd yw y gwraidd, sicrwydd y blodyn. Dyna be mae'r ail yn dangos i ni mwyn creu y darlun yma'n glir yn ei meddyliau ni. Mae yn amhosibl cael y blodyn heb y gwraidd, ond yn bosibl cael y gwraidd heb y blodyn. Gallwch chi ddweud na to, mae mor bwysig i ni ddeall hyn. Mae yn amhosibl cael blodyn heb gwraidd, ond mae'n amlwg. Dyw ddim yn bosib i chi cael blodyn heb gwreiddiau, ond mae'n bosib cael gwraidd heb y blodyn.
A dyna beth dylen ni fod yn bryderus amdano. Fe dylen ni fod yn gweddio o ddiw gadael blodyn. A falle i fynd ar darlun ymhellach na be mae'r ail yn ei ddweud. I chi gallu dychmygu blodau, efallai pan mae'n ddwrnod heilog, a mae'r blodyn, mae'r petalau'n agor allan. Mae'n hyfryd yn diwedd. Chi'n gweld yr ardd yn llawn blodau. Ond pan mae'r haul yn diflannu, falle ar ddwrnod oer a cymylog, dyw'r blodau ddim yn dod allan mor amlwg. A falle gyda'r hwyr, chi'n gweld y petalau'n mynd mewn, dyw e ddim mor amlwg. Ac falle o dro i dro, falle bod hwnna'n ddarlun pellach, fod y Cristion yn gallu mwynhau'r gwreiddiau i fod yn Gristion ac yna mae'r blodyn. A falle sawl adeg, sawl blwyddyn o'i fywyd a sawl achlysur yn blodeuo ac mae'r blodyn i weld yn ysblenydd. Ond yna falle bod yna cymylau'n dod a bod y blodyn yn diflannu. Ond dyna beth ni eisiau yw peidio gadael i fod i'r blodyn fod yna drwy'r amser. Dyna beth yw'r addewid. Mae Iesu'r ail yn cyfeirio at ffydd a mae'n defnyddio darlun fel y wraig a diferlif gwaed. Marc 5:25. Pan glybu hi am yr Iesu hi a ddaeth yn y dyrfa o'r tu ôl ac y gyffyrddodd ei wisgef. Dyna chi ddarlun o ffydd. Falle bod chi'n dweud, mae ffydd cadarn iawn, ond mi roedd e'n ffydd. Dath i tu ôl a cyffwrdd ar y wisg. Dyna gyd nath hi. Ond roedd e'n ddigon. Mae e'n ffydd, mae'n achubol. Ac yna mae Rhael yn cyfeirio at Actau 7:56 a darlun o Sicrwydd a darllenwch y benod. Ac fe ddywedodd wrth wynebu'r fath dreialon, wele, mi a welaf y nefoedd yn agored, a mab y dyn yn sefyll ar dde heilaw Duw. Mae'n dod i ddiwedd y benod ac mae'n cyfeirio at ffydd i'w bywyd. Ond ydyw hwnna'n wir. Ond ydyw bywyd cymaint gwell na marwolaeth. Dyna beth chi eisiau gweld mewn person. Os chi eisiau gweld rhywbeth, chi am gweld bywyd. A dyna beth yw ffydd, yw bywyd. Mae ffydd yn arwain at fywyd. Bywyd ysbrydol. Gall y bywyd fod yn wan. Gall y person fod yn sal ac yn boenus ac yn llawn pryder ofnau. Falle bywyd heb lywenydd a llawn dioddefaint. Ond o leia, os chi'n gweld person yn byw bywyd fel yna, chi'n gwybod maen nhw'n fyw achos maen nhw'n fyw. Chi'n clywed nhw'n siarad â chi. Yr un peth pan chi'n yn y byd cymorth cyntaf, os chi'n gweld claf ar ochr y stryd yn gorwedd. Y peth cyntaf chi'n gobeithio yw fydd yna fywyd yna a fydd yna mateb. A fydd arwyddion o fywyd yna, a fydd yn siarad, a fydd yn ymateb i boen, a fydd yn crio. Chi'n falch pan yna rhyw ymateb, chi'n gwybod o leia bod bywyd yna. A dyna beth i'n neud pan ni'n chwilio y mywyd y proffeswr. Oes bywyd ysbrydol, oes ffrwythau edifeirwch, oes arwyddion ei bod nhw'n blant i Dduw. Falle bod chi'n gweld, mae yna wendid, falle bod yn sal, amheuon, ond ni chi'n chwilio am fywyd. Dyna beth sy'n hyfryd pan chi'n gweld, mae yna rhai yn dioddef o amheuon, ond chi'n gwybod, dyna fendith yr eglwys yw'r rhain, achos i ni gyd yn gallu gweld y ffrwythau'r ysbryd yna. Bod nhw'n dioddef o dro i dro, methu mwynhau. Rhael yn disgrifio sicrwydd. Ffydd yw bywyd, sicrwydd yw'r fendith. Yn ychwanegol at y bywyd. Gwelir nerth, iechyd, egni, cadernid, prydferthwch mewn sicrwydd. Am gael ffydd hanfodol yw ffydd, gwir ffydd. Nid proffes, a honno'n proffes wag i ni amweld, ond gwir ffydd. Dyna beth sy'n bwysig. Os ganddoch chi ffydd, yna i chi'n ddiogel yn Grist. I chi wedi'ch maddau'n llwyr, i chi wedi'ch golchi, i chi wedi'ch cyfiawnhau. Yr ydych chi tu hwnt i bwerau effer. Ni'n gwybod, gall yr un drwg dal ymosod ar y Cristion. Ni all Satan gorchfygu'r Cristion. Fe all peri chi faglu ar hyd taith bywyd. Gall wneud hynny'n sicr. Ond dyw e ddim yn gallu gorchfygu, dyw e ddim yn gallu cipio'r enaid. Unwaith i chi'n gadwedig am byth. Ond am dristwch. Ein bod ni'n gallu bodloni. Ein bod ni'n gallu caniatáu. Yn caniatáu i'r cyfnodau. Mae beri fod yr mwynhad yn mynd. Pam yn creuwyd ni i ogoneddu Duw a'i fwynhau ef am byth? A felly os dyna beth yw'r pwrpas yn creuwyd ni fel Cristnogion, fe ddylen ni dymuno mwy na dim i ogoneddu Duw a'i fwynhau e. Dyna beth i ni eisiau gwneud. I ni'n euog yn dydyn, i ni'n euog fel pobl, fel cenedl, fel eglwys ein bod ni wedi troi cefn ar y bendithion yma sydd i'w gael. Na fyddwn ni ddim yn bodloni ar y diffyg sicrwydd yma. Y sicrwydd yma dwed y fod yn eiddo i mi. Dyna beth ni eisiau mwy na dim. Yw gallu mwynhau'r pethau yma. Pam? Mwyn gogoneddu Duw yn well.
ac yn fwy. Os oes ganddoch chi sicrwydd, cymaint gwell. Ond ydyw e, mae e'n rhywbeth i'w geisio. Mae'n rhywbeth i ddeheu amdano, i bledio amdano. Ceir mwy o fwynhad a heddwch pan ceir sicrwydd, caiff brofi yn amlach a gosatrwydd a phresenoldeb yr arglwydd. O, dyna i chi fendith, dyna i chi sicrwydd, dyna i chi addewidion sydd yng Nghaerdyw i cael profi'r agosatrwydd, a dyna fwynhad. Deuteronomium 11 adnod 21. Fel dyddiau y nefoedd ar y ddaear. Dyna'r addewid sydd i'w gael, fod modd mwynhau dyddiau'r nefoedd ar y ddaear. Bod ni'n gallu cael yr ernes yma, y fendith yma, a sut ni'n cael hyn? Gofinwch i'r arglwydd. O, tyrd lawr yn nerth yr ysbryd glân. Ffordd arall, fel mae'r emynydd yn dweud, dwed y fod yn eiddo i mi mewn llythrennau eglur clir. Tyrd mae'n wesa fennau, tywalt y lan ysbryd arnau. Mae yna arwyddion eraill, fel ni wedi sôn, ni'n gallu chwilio am brawf o cadwedigaeth. Os ni'n gweld ffrwythau yr ysbryd, os ni'n gweld ffrwythau a difeirwch, ni'n gweld ar y ddiwydion hynny. Os ych chi'n Gristion, fe welwch chi pethau yma. Ond mae hwn eto, mae yna fwy ni'n gallu cael. O, dwed y fod yn eiddo i mi. Rho'r sicrwydd sydd gan Paul. Rho'r sicrwydd yma sydd yn eiddo, sydd yn gallu bod yn eiddo i mi, fel dyddiau'r nefoedd ar y ddaear. Wel, mae J.C. Ryle yn mynd ymlaen yn y benod yn drydydd i bwysleisio bod sicrwydd cadwedigaeth yn rhywbeth dylsym ei geisio. Ac yna'n olaf yn y benod, pam nad yw llawer yn derbyn y sicrwydd yma. O na fydden ni yn gofyn iddo i ni cael y fraint o mwynhau'r pethau yma. Gymaint ac y mae e wedi addo i ni. I cael mwynhau'r sicrwydd sydd gan Paul. Cynnes mae fi yr awr hon a Berthyr ac amser fy ymddatodiad i anesaodd, mi ymdrechais ymdrech deg, mi arffennais fy ngyrfa, mi agedwais y ffydd, o hyn allan rhoddwyd coron cyfiawnder i'w chadw i mi, yr hon ar rydd yr arglwydd, y barnwr cyfiawn i mi yn y dydd hwnnw, ac nid yn unig i mi, ond hefyd i bawb, a garant ei ymddangosiad ef. Gadewch i ni weddio. O, Dduw Graslon, diolchwn i ti am bob un bendith. Diolch i ti, yr holl alluog Dduw, am yr Efengyl sanctaidd. I ni'n diolch i ti am yr rhodd o ffydd. I ni'n diolch am dy afael di ynom ni. Ac yn diolch dy fod wedi rhoi ffydd i ni afael yno ti, ond o Dduw i ni yn gofyn i ti rhoi dy sicrwydd i ni hefyd. Y sicrwydd y cadernid. O Dduw, a byddwn ni yn gallu byw i'r pwrpas yn creuwyd ni, i dy ogoneddu di ath fwynhau am byth. O tywalt ysbryd arnom, trig yr hawrth ddim diogela ni fel dy blant. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen.